Sige, ikaw, ma'am. Easy. May show kay outfit mo. Mahal ka. And you, ma'am? Venezuela! Wow! Where you from? Ay, dapat tayo tukar ganyan na to. What's your name, ma'am? Joanna. Hi, Joanna. And you, ma'am? Zeravi. Zaravi, hello. And you, ma'am? Hazel. Hi, Ma'am Hazel. Hi, ma'am. Buwan po kayo, ma'am. Okay. What's your name, ma'am? Honey. Honey. My love, so sweet. And you, ma'am? Dayan. Dayan. And you, Ma'am Carla. Claire. Ma'am Claire. And you, ma'am? Hulo, grupo kayo ko, ma'am. Buya-buya, casual kayo. Ang judges na to, nagtanaw, ha? Okay, and what's your name, ma'am? Kate. Ha? Kate. Kate. Lagi, basta mo na nila pang sige. Ma'am, adjust na, ma'am. Adjust, ma'am. Oh, adjust. Okay, sige. Kaganina ang mga laki mo, ito siya kita, kwan nilang parang games, momo, chop. O karon, mga babay, ang inyuha, literal na po siya nag-prepare atong i-twist. Lahi ang inyuha. Ha? Okay. Girls, paminaw mo ni siya inyuha. Kitawag ni siya og platito, kutsara, tinidor, planggana. Okay mo magbuot bang ka? Sige. O so then first, plato. Kaduha, platito. Katulo, kutsara. Next, tinidor. Lastly, planggana. Sige. Babay, ang kamot ibutang sa hawak. O hawak na. Sige. First, ready, plato. Plato na siya, plato. Sino plato? Plato. Platito. Kutsara. Tinidor. Planggana. Sige. Ready, get set, go. Plato. Asa yung plato, ma'am? Nagsige lang ang tisking na, ma'am. Okay, ready, balik. Ang kamot sa hawak. Ready, get set, plato. Ayay, platito. Agoy, kutsara. Agoy, tinidor. Agay, langgan. Sige. Okay ha, ang masayop ani out na. Out na. Okay, ang sponsor ani sa atong prize sa Sir Marco. Okay, so ready girls? Ang kamot ibutang sa hawak. Girls, andam na ba mo? Ayuy! Ready? Ang kamot sa hawak. Ready? Dapat dako nga plato, dako nga kutsara, tinidor, planggana, ha, platito. Ready? Get set. Go. Plato. Platito. Plato. Kasi plato ni mo, ma'am. Niliwi na gitong plato, ma'am. Ay! Kasi plato, oy. Ang plato, ano ba ng plato? Nabali. Usay buhaton ni mo. Exit na ka. Thank you so much, ma'am. Okay, next. Ready? Get set. Go. Plato. Platito. Plato. Ay! Sayang kayo mga outfit, ma'am. Present casual biyak ka, ma'am. Ready? Get set. Go. Plato. Platito. Anda. More siya si Myrtle, no? Kaya naman Myrtle? Myrtle ka itong iyaan ni Snow White ba? Ready? Get set. Go. Plato. Platito. Kutsara. Tinidor. Plato. Platito. Kutsara. Tinidor. Planggana. Sige tawa. Planggana diha. Sige, ganyan lang nagtitis nga.
Oh, planggana. Ma'am, planggana, ma'am. Ready, get set, plato. Platito. Plato. Platito. Plato. Plato. Platito. Plato. Platito. Agoy, pagpakal na to sila, grabe ha. Ay, Karol. Kay mga maayo man kay mo, ang katong delayed, dapat paspas uptik ta ha. Plato, gusto nag-anak ha. Ready? Get set. Paspas sa maawahi ang microphone. Ready, get set, go. Plato. Oh, asang effect. -10. Plato. Platito. Uy, asang effect, uy. Plato. Awa, gihapon. Platito. Awa, gihapon. Plato. Platito. Plato. Plato. Platito. Kutsara. Thank you so much. Ay, ay. Unom na lang kabuok. Ready? Ang 60s gi, nangalang gihapon. Ready? Get set. Plato. Platito. Effect. Oy! Plato. Platito. Plato. Platito. Platito. Oh, kamukha ng out na. joke na. Ready? Plato. Platito. Plato. Platito. Plato. Plato. Platito. Plato. Platito. Kutsara. Okay, out na karon. Thank you so much. O, labis na kisyo crush. Okay, 5 na lang, 5. Ma'am, ari ka dali, ma'am. Ikaw, ma'am, ari ka dali, ma'am. Adjust. Ikaw, ari ka sa tomatic disney, dali. Hey, ready, get set, go. Plato. Agoy. Platito. Agoy. Oy, wait, ako ay ako ba dito? Ako ba dito? Ready, get set, ato. Sakyo. Platito. Plato. Platito. Hey, plato. Kutsara. Tinidor. Platito. Oh, thank you so much. Agoy, 5 na lang. Green versus red. Oh, diba? Yeah! Asa ka na department, ma'am? Warehouse? Si Rouse. Okay. And you, ma'am, asa ka department? Sales and marketing. Hi, ma'am. Sure pa si ma'am, no? How much sleep? Gihapon. And you, ma'am? Kailan ako niyo, ma'am? Ikaw? Sales and marketing. Hi, ma'am. Okay, asan mga taga-sales marketing, ani? Ready? Ang kabot ibutang sawak. Ready? Get set, go. Plato. Platito. Plato. Platito. Kutsara. Tinidor. Plato. Kutsara. Tinidor. Plato. Tinidor. Plato. Plato. Oh, ikaw, sa problema ni mo. Anda, yes! Agoy, tulo na lang. Ma'am, red. Alik ka ni ma'am. Tunga ka, ma'am. Tunga ka, ma'am. Ay, ka tunga, ma'am. Ready? Agoy, tulo na lang. Ready? Get set. Plato. Platito. Plato. Plato. Kutsara. Tinidor. Plato. Kutsara. Tinidor, plato, kutsara, tinidor, plato, kutsara, tinidor, plato, tinidor, Agoy! Ma'am, forward mo, ma'am. Congratulations, thank you so much, ma'am. Okay, forward. Agoy! Swerte kayo ni Sir Marcos may mag-preview ani Sir Marco. Di ba, sir? Ready? Ang tumot ibutang sa hawak. Ready? Get set. Plato.
tinidor, plato, kutsara, tinidor, platito, plato, kutsara, tinidor, tinidor. Ha? Okay pa siya? Oh yes, okay pa, okay. Alam ka gamay. Okay. Nandamat kang eat. Ready, get set, plato. Platito. Kutsara. Tinidor. Plato. Kutsara. Tinidor. Plato. Oh, sige, karon. Paminaw. Dapat dako nga plato para dito upaspas ang awahi out na. Sana. Kung kisa to'y mauna, yan tapos nawahi, out na. Dapat paspas ha? Ready? Ginhawag lao. Ready? Get set. Go! Plato! Platito! Sa? Ready? Plato! Platito! Ni-request, planggana! Planggana! Planggana pa! Ang planggana, pwedeng ni-opos! Sige. Planggana! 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 Planggalagi! Sa'yo problema. Sige, ready? Get set! Plato! Sa ko yun hanging maroon. Platito! Plato! Platito! Plato! Tinidor! Kutsara! Tinidor! Plato! Kutsara! Tinidor! Plato! Pagpaki sila! Magtunga na surprise! Hindi, joke na joke. Dapat usara. Ready? Paspas ha? Paspas. Ready? Get set! Go! Plato! Kutsara! Tinidor! Plato! Ang duhang maya-iya parehas na. Okay!